Lungdam huai mahmah hi. In tu kha pen nipi kal nga hi in ah, ka hampha a, kal nga kei tawh cing lopi mah in ah Lai Siangtho Bible study a nei khawm theih man ah ka lungdam mahmah hi in ah, in Upa Gen in zong lap thei suak in ah, in Upa Gen in ah hun apna hong neihsak ding in ah amah Jesu min tawh cial ing ei. Khai le, thungetna nei ni. Halleluiah, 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 Topa lungdam ung. Nangman 2023 nipi kal tawpna nipi ni. Tuni Topa nangman Bible study nuam takin kipansak in ah, tuni na tapa Topa Kau Sian nangman nang zangin a muakkamte le nangma thute Topa hong pulak dingte kote na nuntakpih in ah, nangma hoihna thupha sim in ah, nangman Topa Kau Sian tuni ka hunte uh nuam takin nong kithuahpih ding in ah, Jesu ka Pasian min tawh ka ngap hi. I biakpiak khutbetna tawh Topa pahtawi dih ni le. Halleluiah, halleluiah. In ah, tuni i thupi ding pen, i thulu, i thupi ding tawh kisai in ah, Topa san theih thunget omzia. Topa san theih thunget omzia. Thulu khaipi ahi ding a, thulu a dawngtom, a dawngtom in zong ngomsuk lai ding hi. En tun kipan lian i hang, hale, hunte zong i ap khin a, i lungdam hi. Lai Siangtho lemlem leng, hun la luaih man ah lemlem lo in ah, hong tai zetzet mai ning ei. Topa san theih thunget omzia. Isaiah 58 tang 6. Isaiah Lai Siangtho a lian 58 tang 6. Kei deih antanna hih bang pawl ahi hi. Gitlohna khaute phelin, hakkol savun khaute phel a, a kinengniam mite khahkhia in, thuman lohna hakkol khempeuh suktan ding ahi hi. Kei deih antan ci se hi. Gitlohna khaute phel in ah, hakkol savun khaute phelkhia in ah, a kinengniam mite khahkhia in ah, thuman lohna hakkol khempeuh suktan ding cih pen leipi vanpi a bawl i biak Jesu Pasian i thunget deih dan ahi hi. Isaiah 58 tang 7 simsuak leng, na an uh a gilkialte tawh nekhawm unla, inn nei lo a zawngte na inn sung uhah paipih in, tangguakin a om mite puan silhsakin, na mipihte uh kiang panin bu lo ding hi lo na hi uh hiam? Na mipihte kiang panin ah bu kei un, a ci hi. Mizawngte huai un, puan nei lote puanlum silhsak un, gilkialte a gilvah nangin ah an na pia un, a ci ahi hi. Isaiah 59 tang 2, ahi hangin note mawhna in note le na Pasian uh kikhenna hong piangsak a, amah in note aw hong zak theih loh nadingin na khelhnate un ama maitang liah hi ci. Tua ahih ciangah i mawhna i khelhnate in ah i ngah ding thupha khaktan cih hih munah kimu hi. Tua ahih manin ah Johan masa lian 1 neu 9, i mawhnate pulakin thum lehang, i mawhnate maisakin, i gitlohna khempeuh sawpsianna dingin amah in thuman thutak tawh ahi zongin a dimin a om hi. Topa minthan thupina tang ta hen. I mawhnate va sungin, va pulakin thu ngen leng, amah pen a maisak zo dingin ah thuman thutak tawh a kicing takin ah a dimin a om hi ci. Isaiah 59 tang 1, a honkhia zo lo dingin Topa zawngkhal lo a, khua a za thei lo dingin a bil ngong lo hi. Nang le kei i haksatna lel pen hong honkhia lah dingin ah amah zawngkhal lo in ah, i taunate zong a za lo dingin ah a bil ngong, a bil ngong le a khuaza lo hi lo hi ci-in ah hih Lai Siangtho in hong kihilh cian hi. Ciang ah a tom leklek in ah Karmel mual tungah kidemna tawm khat paipak ding hi hang. Karmel mual tungah kidemna Elijah khattang le Baal kamsang 450-te hi in ah, Baal kamsang 450 i cihte pen a Lai Siangtho mun koi ah om hiam ci-in ah pawlkhatte zong lunggulh thei ding ahih manin ah, Kumpite Masa a lian 18 a neu 22 ah Baal kamsang 450 kigelh hi. Hih pen Karmel mual tungah kidemna ahi a, tun tawmkhat zuisuk ding hi hang. Kumpite masa a lian 28 a neu 21 i sim ciangin, ngaihsutna kibang lo thunuh kikalah bangtan vei khentat loin om ding na hi uh hiam? Topa pen Pasian ahih leh amah zui un, Baal pen Pasian ahih leh amah zui un ci-in ah Elijah in a hapigawi in ah hong tangko khia hi. Ngaihsutna a kibang lo thu nih kikalah bangtan vei khentat loin om niloh ding na hi uh hiam? Baal pen Pasian ahih leh zui un, tua hi lo a Topa pen Pasian ahih leh amah zui un ci-in ah nakpi takin ah amah pen hong kiko khia hi. Kumpite masa a lian 18, 26, 27 i sim ciangin, zingsang pan sun dong Baal teng kipan in ah mihaltau biakpiakna sate a ready takin om in ah mei van pan a kiat nadingin ah amaute hong kipan masa hi. Zingsang pan sun dong Baal pasian tungah kiko uh a, Baal, Baal, Baal aw, ci-in ah nakpi takin ah a Baal pasian a hopih. Ahi hangin ah awging om lo in ah mei zong kia lo in ah Elijah in hoih takin kiko pha un. Na Pasian un thu a ngaihsut laitak hi kha ding hi. Tua ahih kei leh hawhna vai dang khat a neih kal hi kha ding hi, ci-in ah nakpi takin ah Elijah in zong zahpih hopih lai hi. Tua bang danin ah Baalte kitom in ah nakpi takin ah thu ngen, thu ngen in ah bei dong mahmah uh hi. Awging la za tuan lo, thu aw la za tuan lo, van pan mei lah kia lo. Baal 450 Baal siampute hi. Ciangin ah Kumpite masa a lian 28, 28 simsuak leng, amaute zong a pumpi uh zong kidek zo nawn lo in ah sikzumte tawh a pumpi uh kisunin sisan luangkhiasak uh hi. Teikhawhte tawh a pumpi kikui kekin kisun kekin sisan luangkhiasakin Baal, Baal, Baal aw, kote hong dawng in ci-in ah kiko kik uh hi. A kiko kik uh hangin ah awging om lo in ah mei zong van pan kia lo hi. Tua bang danin ah zingsang tung panin ah nitak dongin ah amaute i amau hun hong bei ta. Hong bei tak ciangin ah hong lawhsam uh hi. Hong lawhsap tak ciangin ah Elijah hong kipan ta. Elijah hong kipat tak ciangin ah Kumpite masa a lian 18, 36, 37. Elijah i thulu pen Topa san theih thunget ahih manin ah Elijah i phuisam tam vet lo hi. Elijah i phuisam a kammal pen tam khol lo hi. Hih lai munah bangteng phuisam hiam cih leh Elijah in Abraham, Isaac le Israel Pasian na hihna mite in a theih nadingun Topa aw hong dawng in. Hi ziau ei. Halleluiah. Thunget khawng maw, kammal tam mahmah le sawt mahmah ah a man mat na pia tuan lo in ah lungsim takpi tawh lungsim tawng pan kitamkham a thungetna hi ei ama san pen. Hih takah Abraham, Isaac le Israel Pasian na hihna mite in a theihna dingun Topa aw hong dawng in. Kumpite masa a lian 18, 38 simsuak leng. Tua ciangin Topa meikuang hong kia a, mehal biakna sate, singte, suangte, a kima tuite nangawn kangtum hi ci. Bang hiam cih leh Karmel mual kidemna pen khauh mahmah in ah, hih sanga kidemna a khauh zaw, a ngat zaw pen om lo kha ding hi. A zehphi i ci diam aw, thunget dawnna ngah lo ah a tung lo ahih leh kithah ding pen amaute i kikhapna hi. Tua ahih manin ah Baalte hun sung bangmah aw tung loin, thu tung loin, mei zong kia lo ahih manin ah Elijah hong kipat tak ciangin ah, den a Abraham, Isaac, Israel Pasian na hihna mite in a theih nadingin Topa hong dawng in ci-in ah, Topa in dawng in ah van pan mei kiasuk pah in ah, mehaltau tungah bawngte, sate, singte, suangte nakpi takah a ready a om pen mei in hong tuamsuk in ah, a bekin ah hong kang hi. Tua hong tun tak ciangin ah a kiciamna bang un ah bang thu hong piang hiam cih leh, tua bangah mei hong kiat tak ciangin ah mi khempeuh in a mai uh lei lamah ngatin, Topa pen Pasian ahi hi, Topa pen Pasian ahi hi ci-in ah kuamah khuadak ngam lo-in ah a mai uh lei maitangah kunin ah nakpi takin ah zahtakna pia uh hi. Lamdang mahmah hi. Ciangin ah Kumpite Masa lian 28:40, tua ciangin Elijah in Baal kamsangte Kishon lui-ah amaute paipih in amaute tua munah that hi ci. Tuni-in ah tam man hi lo-in ah, tawm man zong hi lo-in, a tawm a tamah Topa kinga lo a, a thuman a dik Pasian pen ama kingakna hi zaw cih pen Jesu min tawh i pulak hi. Tua Topa minthanna pahtawina tang ngiat ta hen. Khatvei khut beng khawm kik dih ni. Halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah hih thu pen tha ngah mahmah hi. Karmel mual kidemna pen tuni-in ah i lungsim tawngah ciamtehna giaksak ding hi hang. Nambat pi nihna, thungetna i cih in bang ahi hiam? Thungetna i cih in bang ahi hiam? Khang Tangthu nihna lian 30 a neu 27. Tua ciang siampite le Levi mite dingin mite thupha pia uh a, amaute awging kiza-in amau thungetna in vantunga a siangtho ama tenna banto hi ci. Siampite a kituakin din khat diam uh a, nakpi takin ah thupha kipia in thu ngenin ah amau thungetna in vantung a siangtho ama tenna banto hi ci vaw. Halleluiah. Tua ahih manin ah thungetna i cih in bang ahi hiam cih thuli dawng tom khat hi kik hi. Ciangin ah thulu khat, lungdam koh thungetna ci-in ah Thessalonika masa a lian 5, 17, 18. Thu ngen ni lo un, bangbang hong piang taleh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrist Jesu tawh kipawlin na nuntakna sung uh ah hih bang zia-in na om ding uh Pasian hong deih ahi hi. Thu ngen ni lo un, thu ngen tawntung un cih pen tuni-in ah lungdam koh thungetna dingin ah hong kal hi. Amen. Khat veivei i lawhcin ciang, khat veivei i lunggulhna zahsang lawhcinna a lianpi hong kituak thei maw? Tua tak ciangin ah lungdam dan zong kisiam lo thei e. Tua ahih manin ah i lungdam nite lungdam dan siam a, khat veiveite i deih tung lo a i thanem ciang zong thanem dan siam a, Topa zia tawh thungetna tawh a kipang hang siam dingin na nuntakna Topa'n lamdangpi takin ah hong phungvuh hen la hong tonpih ngiat ta hen. Halleluiah. Mawhmaina nga thungetna thulu tom khat hi leuleu. Mawhmaina nga thungetna. Johan masa lian 1 a neu 9. I mawhnate pulakin thum lehang i mawhnate maisakin i gitlohna khempeuh sawpsiangna dingin amah in thuman thutak tawh ahi zongin a dimin a om hi. Phatna le biakpiakna thungetna thulu khat hi leuleu. Hebru a lian 13 a neu 15. Jesu tungtawnin amah i biakna in i kam tawh a min pulakin Pasian phat tawntung ni. Phatna le biakpiakna thungetna. Jesu tungtawnin amah i biakna in i kam tawh a min pulakin Pasian phat tawntung ni. Midangte adinga thungetsakna thulu khat hi leuleu. James a lian 5 a neu 16. Khat le khat na mawhnate kipulakin na ci uh a dam nadingin thu na kingetsak ta un. Midikte thungetna in vang nei a, na lianpi sem zo hi. Mate a lian 5:44. Tua ahih manin ei thu um mite in midangte adingin thungetsak dingte i hi hi. Halleluiah. Mite a dia a nungta Khristian nuntak taktak pen ei ading hi lo zaw in ah, mite a dia limpha nuntak na hi zaw hi cih pen hih munah kimu hi. Khat le thulu pai leuleu ni in ah, i galte ading thungetsakna. I galte ading thungetsakna thulu khat, nambat pi thumna. Luka lian 6 neu 27, 28. Ka kam a za note kiangah kong cihin, na galte na it un. Hong mudahte tungah thupha na bawl un. Hong phuisamte tungah thupha na pia un. Amen. Halleluiah. Lamdang mahmah maw? Tua ahih manin ah i galte a dia thungetsak nadingin ah hih lai munah na galte hong phuisam le phuisam tawh thuk kei un. Hong samsiat le samsiatna tawh thuk kei un. Thupha tawh na thuk un, ci-in ah hih munah kimu hi. Pilna le kha tawh thungetna. Pilna kha tawh a tonkhawm a thungetna. Thulu khat hi kik. Korin masa lian 14 a neu 15. Kha tawh thu ka ngen ding hi. Pilna tawh zong ka ngen ding hi. Kha tawh la ka sa ding a, pilna tawh zong la ka sa ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah talent-te a tuam. I talent bel kikim lo. Talent a tuam. A hangin ah pilna le kha thu tawh lasakna pen hih munah kician takin ah hong hilhcian hi. Korin masa lian 14 a neu 2, bang hang hiam cih leh pau lamdang a paute pen mite tungah thugen hi loin Pasian tungah thugen ahi hi. Amaute pau kuamah in thei lo a, Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian thusimte a gengen uh ahi hi. Halleluiah. Hih i kam tuam neuhneuhte, naupang melmawl khat, kum 5 gual khat ngawnin kam tuam hong ngah ciang um lo mai thei. Sia le pa khentel thei nai lo hi, kam tuam ngah kenteh kici kha thei. Ahi hangin ah i Lai Siangtho in a u Ham in ngah thei lo ding a, a moi pen khat zong ngah thei lo ding cih kigelh lo. In ah hih takah bang gen hiam cih leh, bang hiam cih leh pau lamdang a paute pen mite tungah thugen hi loin Pasian tungah thugen, Pasian tungah thugen ahi hi. Amaute pau kuamah in thei lo a, Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian thusim ci hi. Pasian thusimte a gengen ahi uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i kam tuamte lauthawng lo ding, cilbawl lo ding. I khalate uh cilbawl lo ding. Metbawl siam dingin ah Zion tate Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Korin masa a lian 14 a neu 15, tua ahih leh bangci gamtat ding ka hi hiam? Ka lungsim tawh thu ka ngen ding a, ka ngette ka theih nading tawh zong ka ngen ding hi. Ka lungsim tawh la ka sa ding a, ka sakte ka theih nading tawh zong ka sa ding hi. Hih thuthuk peuhmah ei, na ngai vo. Bangci bang thuthuk hiam cih leh, hih takah, tua ahih leh bangci gamtat ding ka hi hiam? Ka lungsim tawh thu ka ngen ding a, ka ngette ka theih nading tawh zong ka ngen ding. Ka lungsim tawh la ka sa ding a, ka sakte ka theih nading tawh zong ka sa ding ci. Papite in la in thu hi a, thu in la hi ci. Tua ahih manin ah i lasak pen a thu tawh tonsak lehang thangah loh a phamawh ahi ve. Amen. Ciangin ah thu zong pen la tawh tonsak leng thangah loh a phamawh hi. Tua ahih manin ah i lasakna, i thungetna, a deihna, a khiatna tel mahmah ding cihna hi. Tua ahih manin ah hih pen nakpi takin ah thupi mahmah hi. Ka lungsim tawh la ka sa ding a, ka sakte ka theih nading tawh zong ka sa ding hi. Ton, i Zion liapal, i Zion nupi, lasiam hon khat Topa'n hong pia hi ve. Tuate in deihtaka zahtak bangtanga Topa hong phatin ah la ngawi le uh, i lungsim hong zo mahmah le, i lungsim hong vut mahmah in ah, i lungsim hong kuai mahmah hi. Tua ahih manin ah a khiatna tawh a ngaite in zong i ngaih ciang, thugen khawng zong maw, lunglutna tawh ngai lecin, lasate zong lunglutna tawh ngai lecin, cimtak cihte in ah mun ngah zo lo hi. Praise the Lord. Thugen ahi zong, lasak ahi zong in ah a cimtak lo dingin an kamlimna Jesu Pasian hong pia kim ciat ta hen. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. In, lawm mahmah na tawh mitsuan vo. I nai cing dawn zel ei. Tuni tu kum a dingah a nunung pen hi maw, December 31 hi in, kum lui mangpha khakna zong hi pah hi. Tua ahih manin ah Korin masa lian 14 a neu 20, sanggamte aw, i thunget, sanggamte aw, na thungaihsutnate uh ah naupang bang kei un. Gitlohna lamah naupang bang unla, ahi zongin thungaihsut theihna a khangham mi na hi ta un. I tel hia? Thungaihsut theihnate ah naupang bang kei unla, gitlohna lamah naupang bang un ci. Thungaihsutna a khangham mite hi ta un ci. Halleluiah. Tua hi cianga pau pahpah lo ding, pau phangphang pahpah lo dinginah, papite in ka lungsim nang bang ka diahduai cinah tawm khat na heh mahmah le zong na kha sagih vei hong petin na cil sagih vei hong vat lecin hong lemlel ding hi ei. Hong lemleh tawh a cih tua hi pai. Tua hi manah lungsim nang bang diahduai a, tuninah thungaihsut theihnate uh ah naupang bang kei un. Gitlohna lamah naupang bang unla, ahi zongin thungaihsutna ah a khangham mi na hi ta un. Topa in thupha piaksak ta hen. Man lian ni e, ko mawh sang maw, zong man thei in ki-um ngei. Thunget lawhcinna. Thulu neu khat hi leuleu. Thunget lawhcinna. Nambat pi lina. John a lian 16, a neu 24. Tuni ciang dong keima min suangin bangmah nong ngen nai kei uh hi. Tua ahih manin ngen le uh cin hong kipia ding ahih manin na lungdamna uh hong cingtak ding hi. Tuni ciang dong keima min tawh bangmah ngen nai kei uh teh. Hong ngen le uh cin na lungdamna uh kicingtak mahmah ding. Cingtak a khiatna pen na lungdamna uh kiningcing mahmah ding cihna hi. Johan a lian 14, a neu 14. Keima min paulamin na hong nget nak uh leh ka hong pia ding hi. Halleluiah. Dawi khawng i hawl teh, khanin khawng i siansuah i ben teh, Jesu min bek mah hi a kihtak uh. Tua lo lau vet lo uh hi. Tua ahih manin hih lai-ah keima min paulamin na nget nak uh leh hong kipia ding hi. Kolose a lian 3, a neu 16. Khrist thu a cingtakin note lungsimah hong om henla, pilna tawh khat le khat thu kihilhin na kitai un. Pasian tungah lungdam kohna in thuciam lui sunga late, la thakte le biakna late na sa un. Halleluiah. Thuciam lui sunga late le biakna late le la thakte sa un ci. Tua la thakin bang ensak? Sepkhiatna talent a thak nono, item hoih nono, Topa zia thuthukpi kingai maninah tuate zong a genna ahi hi. Tua ahih maninah late le la thakte sa inah Topa i phat dinginah i Lai Siangtho nakpi takinah thangpi inah na gen hi. Kolose a lian 3, neu 17. Na khempeuh, na gamtatnate khempeuh ah Pasian Jesu hangin Pasian tungah lungdam kohna in Jesu min paulamin na hih ding uh hi. Na hihna khempeuh, na sepna khempeuh ah Jesu min paulaminah na hih un, na sem un, hong ci hi. Kolose a lian 3, a neu 10. Ngeina thak tawh kituakin gamta un. Eite a hong piangsak Pasian a kicingtakin i theih semsemna dingin amah a sun dingin a hong thakbawl tawntung hi. Halleluiah. Topa thakbawlna, Topa khutma thak a ngah tawntung Zion tanu, Zion tapa ahi dingin Jesu Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A thak Topa thusung an kamlimna, a thusung nopna mimal kim tungah i biak Jesu min tawh hong tung ta hen. Khatvei khut bengna tawh Topa phat kik dih ni. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Mit thum lian om lai, nuam veve sa ve, zo lian lian maw. Zo lian dih maw khai ve. Cianginah Late 119, 147. Khuavak ma-in tho-in huhna ngenin ka kiko a, nangma thuciamna hong tung ding lam-enin ka om ni lo hi. Amen. Khuavak ma-in tho-in huh ngenin ka kiko hi. Nangma thuciamna hong tun ding lam-eninah ka om ni lo hi, ci Late lai-at pan. Ei, tua dan senah i tung mai tam maw, i tung zo nai kei tam maw, ka ci a. Tua ahih manin zanin zong tho zel inla, na tate adingin thu ngen inla, thupha pia zel in ci lai hi. Tua ahih manin hih pen Khristian nuntakna a gah taktak hi cih zong kimu hi. Late 119, tang 116. Kei ka nuntak theih nadingin na thuciamna kizui-in kei hong huh inla, kei hong zahhuaisak kei in. Topa in min tha tang ta hen. A nunung pen mun khat sim lai ni. Zim Lai Siangtho, Zim Laikhak a lian 5 a neu 17. Elijah zong eite mah bangin mi mawkmawk hi napi-in, guah a zuk loh nadingin lungsim takpi tawh thu a nget ciangin, kum thum le a lang sung tua gamah guah zu lo hi ci. Elijah zong nang le kei mah bang mi mawkmawk hi ci. Mi mawkmawk hi napi-in ah lungsim takpi tawh guah zuk loh nading thu a nget ciangin ah Topa'n dawng in ah leitungah kum thum le a lang guah zu lo hi ci. Den in ah Karmel mual kidemna Elijah Baal kamsang tawh i thu pan hang a, tun Elijah thu mah tawh khup ding hi hang. Guah zuk loh nadingin ah thu ngen a, kum thum le a lang guah zu lo, Topa'n a thungetna dawng ngiat hi. Tua pen i thulu in thunget lawhcinna hi. Nambat pi lina. Ciangin ah Zim Laikhak a lian 5:18 ah simsuak leng. Tua ciangin guah a zuk nadingin thu ngen kik leuleu a, van panin guah hong zu in leitungah nek theih ding gah le teh hong piang kik hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah Kiugu gamah samtui nangawn a phulsak thei vanglian Topa nang le ken i nei a, tua tawh a kigui zopte hi a, ama gui pen tangtawng tawh kizom hi a cih mah bangin tua tawh eite kigui letin kigui zop in ah, tuni-in ah kum thum le kum lang, kum thum le a lang sung guah a zuk loh nang thu a nget khit ciangin lei-ah keu lua mahmah ta ahih manin ah guah zuk nang Elijah in ngen kik a, tua ciangin ah van pan guah hong zuk kik in ah leitungah nek theih ding gah le teh hong piang kik hi ci. Elijah vangliatna thungetna, tua Satan tawmtek beek Zion tapa le Zion tanute tungah Jesu i Pasian min hong tung ta hen. Khutbetna tawh kipsak ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hai le, ken lungdam ko ning. Topa ka nuam uh hi. Nangma no itna Topa, oh, nong zeksak a Topa, nong ciamsak a, na khumna nalna Topa, Zion tate tawh kilungtuak takin nong nesak a Topa, na sungah Topa, na thusung nopna sungah Topa, revival limtual ah Topa nong bualsak zel a ka nuam mahmah uh hi. 2023, oh, December kha 31 ni, kum bei ni Topa tuni-in ah, oh, Topa kum zong a khen ding ka hi ta uh a, hih ni Topa ko teng liliai hong damsak in, leitungah Topa thusia lasia, ngawngtatna, hiamgamna, kitualthahna, galsu thasute dim mah taleh Topa, kote Topa hun manpha sungah nong sungtanpihna hang lungdam kong ko hi. Tuni-in Topa na nasempa cingtak lo nipi kal nga vei bang Topa, na thute Topa, na mi siangthote tawh sinkhawm in, tua sungah a kicing lo tampi om ding ahih manin, aw Topa, genkhelh ahi zongin, pulak khelh om khate zong Topa, nangmah ngiatin a thakin hong maisak inla, ko a dinga Topa, Zion tate a dia Topa, a kisam kammal Topa ka kihop sawn thei uh a om sunte sathau nilhsak inla, thupha hong piaksak ta in. Hih ciang Topa, nong tonpih nong gualzawhpihna lungdam ko in, min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Vele khut beng ziahziah ni le. Ong buk, zun buk a pai nuam khempeuh pai.